Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, tinggi-tinggi si pohon keramat, lebar-lebar si daun jati. Nih rombongan datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bang, apa lu ketawa? Kalau kedatang lu baik, gua terima. Tapi kalau kedatang rusuh, abis nih panggung lu ubrak abrik. Ubrak abrik. Emang sekatnya saya Bang, kalau pergi di malam Jumat beli melati tolong karungin. Iya. Lu kalau lu datang kemarin kalau nggak segala hormat, saya kena mau urungin, Bang. Urungin. Iya. Bang, saya cuman bilang begini, Bang. Bang, kalau abang mau upacara, kudu pakai kopiah. Siang-siang makan ikan bawal, makannya di siang hari. Kalau bukan katanya ini lantaran acara Majelis Taklim Ar-Rahaniyah, kagak bakalan nih Babe Haikal Hasan dia datang kemari. Oh, gitu. Iya. Eh, Iya. Bang, kalau urusan agama, boleh pantang mundur rasanya, Bang. Terus? Iya, ibarat baju udah kepalang basah, ibarat nasi udah jadi bubur. Biar katanya nih tempat bakalan banjir darah, setapak saya kagak bakalan mundur. Buset. Bang, ikan betutu mati ketusuk ke dalam kali kudu bang. Di palang pitung izin masuk penundul persyaratannya. Ada syaratnya? Apaan syaratnya, Bang? Ada. Apaan syaratnya? Lu lihat nih. Udah lumping tarik Tangerang ke DP mate tarik matuk udah ini. Kalau ada punya jago-jago palang pintu nih satu persatu. Oh, jadi kudu berjaman namanya jago-jago si palang pintu. Saya Iya. kepengen tahu yang mana yang namanya palang pintu. Bang. Cukup. Tuh. Tuh baru, Bang, palenya. Mana buntutnya? Oh, di kandang. Lu punya begitu? Nah, nih Bang, kasih tahu Bang. Tuh, artis nih Bang. Artis apa? Oh. Udah. Bagaimana Bang? Yang abang minta persyaratannya udah ya penuhin, udah boleh masuk belum nih? Enak aja belum. Lah emang apa belum? Kalau udah jatuhin gue baru boleh masuk. Ajak aja. Jadi saya kagak dikasih masuk nih. Kagak. Tar petong punya peluru 12 kantong. Jangan gue tembak tekad gue potong. Bangke lo geletak jurang sini yang gotong. Sombong amat lu Bang. Bang, mana kulon, mana beletan bikin rumah balenya papan. Lu ngomong ame gue udah kelewatan, bangke lu geletak nih, gua punya perbuatan. Ini hari gua kagak banyak lama, kagak banyak cerita. Kenapa? Senayan bikin gardu besi beton batang cerme. Ini hari jago-jago mau diadu Bang, orang tonton nih rame-rame. Asik. Lepas enggak lepas. Lu lagi apa? Jadi di sini salah satu bentuk syiar buat ngembangin budaya Betawi. Karena kalau orang Betawi bilang dari Ciawi ke Cabang Bungin ke Cipete lewat Semanggi, seni budaya Betawi mesti kita kembangin. Kalau bukan kita siapa lagi? Betawi memang selalu ada, dan jangan lupa burung gelatik, burung kutilang. Prabowo dilantik, Jokowi pulang. Iya, karena kita bertempat salah satu kampung yang Betawi nih, Kemanggisan. Nah, di mana bumi dipijak, di situ di langit dijunjung. Ini salah satu kebudayaan Betawi, salah satu ilmu bela diri Betawi yang ada di tanah Kemanggisan. Entah anak gue cakep-cakep. Anak gue ini cakep-cakep. Nah, apaan aja? Ini jawara-jawara yang setia ngawal ulama, yang ngejaga ulama. Karena kalau masalah agama katanya kudu lumping dan